Ngwataniro ya Safaricom Foundation ntuku ya rwari ni bariungite ncheera ya Meru iri njira imwe ya kunenkanira utethio kiri abungwa ba. Ntukune cia rua, Safaricom Foundation ni bethirite bakiriunga ndene ya kaunti ya Meru, aria bethirite bakiringa ikundi njeki, masukuru na kinya ndwang'i mwanya. Mutugi Kare aina riboti ii. Tukaria ntuku ya rwari ku hand over laboratory equipment ke cibitari ya Meru GK Prison. Ni migambo ya Agustin Muthomi uria urungamirite kambuni ya Safaricom aja kaunti ya Meru, narua bakiguna cibitari iria iri ncheera ya Mutindwa na macini kathumba cia kuthithia ithimi kuuma kiri mubango jwa Ndoto Zetu rungu rwa foundation ya Safaricom, aria bakiaria arigitani ba cibitari iji baugite ni bethirite na mathina mono gukamataga twinto twa kuthimwa kiri cibitari nene ya Meru General, bakiuga riu gutikaigwatie kairi, bakethira bagitirita aja na njira iria yagirite na mpwi riu. Ndene ya Safaricom Foundation, itwethaira twina mubango jwitawa Ndoto Zetu. Na Ndoto Zetu, ki Ndoto Zetu, pillar imwe yetu kana program imwe yetu i health, ka rutere rwa afya kana ugima bwa mwiri. So, kurari na ubatu bunene ki cibitari ya Meru GK, nontu ibarethera bena achi babaingi bara bakwithira bakiya for treatment, lakini batikiumba kuthithia ithimi. County Government of Meru, tungetaka kushukuru Safaricom Foundation, Ndoto Zetu kwa kutupatia hivi vifaa vya laboratory, na tuna imani kwamba vitaweza kutumika vizuri kwenye hii facility ya GK Prison. Kabla tupate hii vifaa vya lab, tulikuwa na shida mingi, wagonjwa wetu walikuwa wanasumbuka sana. Samples zenye zilikuwa natoa kutoka huyu mgonjwa, nilikuwa natoa, bado mimi ndio nilikuwa naenda na transport hospitali kuu for analysis. But kwa sababu hizi vitu vya laboratory tumesaidika kutoka Safaricom Foundation. Sasa ni wakati mzuri ya kuhudumia wa clients wetu vizuri. Kumba ba into bitu baretera ntuku ya rua ri, bakethira bakiumba, muntu aye utiritwa, akethira akiumba kuthithirwa ithimi na akona results ciao au. Na muthiene, Muthomi naugite bo ta kambuni ya Safaricom ni batigaira ni bagucoka maturene gutethereria mwingi kiri ndwang'i mwanya mwanya mono kiri ugima bwa mwiri. Ndoto Zetu yerekene na iria cietawa SDG, SDG number 3. SDG kuuga Sustainable Development Goals, na iriuga, iu yaraeria mantu ya health na well-being and safety ya antu tukiendelea kurita biashara. Kwou, ngugi iria tukurita twi ndene Safaricom, o biria tukomba kwithira tukiona ki biashara, bado noka tukwithira twicokeria wananchi ki community. Kuuma nchera nene ya Meru, gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.